Nqa kiag los lawm na. Hnyav kawg nkaus na, npua loj tshaj na. Tsib yawg tsim neej tsim yaug nqa na, nqa ntog nqa ntog xwb. Mas tib 21 cuaj hlis lawm. Loj kawg na. Txhob daim maj hlais ib pliag, lawv hlais coj mam hlais. Los yog lawv hlais lawv yuav. Aub no nej tsis saib aub no. Tej no yeej nyob rau yuav cov 70 lus ntawd no. Ib pliag mam hlais, ib pliag luag tau mam hlais.